رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Puji syukur sama-sama geutanyoe panjatkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang mantong neubri keu geutanyoe panyang umu, sehat badan, sehat pikiran. Mudah-mudahan sisa umu nyang geubri lé Allah nyoe dapat geutanyoe pergunakan untuk bertaubat di ateueh segala dosa nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta seluruh sanak keluarga dan sahabat beliau sekalian. Para alim ulama, baik pun nyang ka neuwoe bak Allah ataupun para ulama nyang mantong neutinggai lé Allah sidroe sapat teuk di ateueh muka bumoe nyoe, dang-dang neucok abéh lé Allah untuk neugulong donya. Sigohlom tamong Ramadhan, geutanyoe Aceh berduka nyang sangat dalam. Allah neucok dua droe gurée geutanyoe, ulama besar Aceh, Aba di Lamno, Abu di Kuta Krueng, merupakan musibah nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe. Tanyoe teumakot lagée neupeugah lé Nabi, pada akhir zaman di saat hana lé para ulama-ulama, Islam nyoe bagaikan saboh lampôh nyang ka reuloh pageue. Watée ka reuloh pageue ditamong macam-macam dum binatang dijak ganggu tanaman, sehingga bak watée nyan ramé that ureuëng Islam nyang meuninggai di luwa agama karena terpengaruh dengan ajaran-ajaran nyang sesat. Nyoe nyang paleng geutanyoe takot. Dan uroe nyoe watée tabileueng deungon aneuëk jaroe, hanya padum-padum droe teuk ulama di Aceh nyang neukeubah lé Allah. Tanyoe han tatuoh bayangkan pakiban watée hana lé ulama-ulama, ureuëng-ureuëng chik geutanyoe nyoe, pat lom tateumanyong geutanyoe. Uroe nyoe kamoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet di dayah, bila meutheun kitab hana tatuoh surah kitab, payah tôb hana lé pat tatanyong. Payah tajak u luwa keucamatan atawa u luwa kabupaten untuk tatanyong kitab. Meunyoe barokon watée hana muphom kitab, tatelepon po nyoe, tatelepon ulama jih, nyoe karab hana pat ho tatelepon lé. Mungken hana treb lé geutanyoe akan trok saboh masa, teungku-teungku nyang seumeubeuet nyoe watée hana muphom kitab, tôb kitab keubah, hana lé pat tanyong, kareuna gurée-gurée bandum ka abéh geucok lé Allah. Tameudoa bak Allah uroe dan malam, gurée-gurée geutanyoe bandum beugeubri panyang umu, beuseuhat, beuék geubimbéng geutanyoe uroe dan malam. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, tanyoe baru saja tatinggal bulan suci Ramadhan, ka tatamong di dalam buleuen Syawal. Nyoe bukon beurarti watée ka abéh buleuen Ramadhan tanyoe hana lé ibadah. Nyan meunyoe lagée nyan meuri that geutanyoe ibadah barokon kon kareuna Allah, tapi kareuna meuharab balasan daripada Allah. Kareuna meuharab syeuruga, kareuna teumakot keupada azeueb, bukon ikhlas ibadat seumata-mata kareuna peurintah Allah. Jadi, walaupun buleuen Ramadhan ka abéh, uroe nyoe geutanyoe teutab ibadat lagée biasa. Kareuna geupeugah lé Nabi, tanda-tanda ahlul jannah, asoe syeuruga, ureuëng nyan uroe nyoe leubeh gét daripada baroe dan singoh leubeh gét daripada uroe nyoe. Buleuen nyoe leubeh gét daripada buleuen nyang ka u likot, dan buleuen ukeue leubeh gét daripada buleuen nyoe. Nyan tanda-tanda ahlul jannah, asoe syeuruga. Meunyoe seubaliknya, buleuen nyoe leubeh brok daripada buleuen nyang ka u likot, atawa thon nyoe leubeh brok daripada thon nyang ka u likot, neupeugah lé Nabi, nyan tanda-tanda asoe nuraka. Lam buleuen Ramadhan seumayang na limong boh watée, watée ka abéh Ramadhan seumayang tinggai lhée boh watée. Tanda asoe nuraka. Uroe nyan kon thon nyang ka u likot, buleuen nyang ka u likot, pancuri manok. Thon nyoe meuningkat pancuri keubeue. Tanda-tanda asoe nuraka. Thon nyang ka u likot hanya beungéh deungon ngon, beungéh ngon syedara. Thon nyoe ngon mak beungéh, ngon ayah beungéh, ngon gurée beungéh. Tanda-tanda asoe nuraka. Jadi geupeugah lé Nabi, tanda-tanda asoe syeuruga adalah ureuëng-ureuëng nyang leubeh gét uroe nyoe daripada baroe dan singoh leubeh gét lom daripada uroe nyoe. Jadi berubah kepada arah yang lebih baik. Buleuen Syawal nyang ka geutanyoe hadapi nyoe, keuseumpatan nyang paleng gét bagi geutanyoe untuk maaf-meumaafkan di ateueh segala dosa. Karena dosa nyang meunyangkot deungon Allah, meunyoe tanyoe talaksanakan ibadah puasa uroe nyan di dalam buleuen Ramadhan, ikhlas karena Allah, dan puasa tanyoe teupeulihara, begitu seuleusai Ramadhan, geutanyoe bagaikan bayi nyang ban lahé daripada ureuëng syik, bagaikan keureutah nyang putéh gohlom peureunah meutuléh sapeue, beureuséh geutanyoe daripada segala dosa. Maka bék lé takotori deungon tamong buleuen Syawal. Rugoe that geutanyoe meunyoe abéh Ramadhan hana lé ibadah. Jadi nyang peurtama, marilah sama-sama tabeureuséhkan diri deungon beurtobat keupada Allah dan lakée meuáh bak manusia, bak hamba Allah. Meunyoe tanyoe mantong na sidroe teuk hamba Allah nyang deundam, han tapeumeuáh dosa syedara geutanyoe nyan, Allah han geumaafkan dosa geutanyoe. Allah neupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, kaifa tarju ay yarhamakallah wa anta la tarhamu ibadallah?" Geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, "Wahai Musa, tapeugah sigoe bak umat gata, pakiban awaknyan dijak harab kasih sayang dari Lôn, padahai awaknyan hana sayang keupada hamba-hamba Lôn." Jadi, meunyoe geutanyoe ingin beugeusayang lé Allah, sayangilah hamba Allah. Bék na geutanyoe deundam deungon sidroe hamba Allah. Sidroe teuk hamba Allah gohlom tapeumeuáh dosa, Allah han geupeuamphon dosa geutanyoe. Makanya Ali Zainal Abidin bin Husain, cucoe Rasulullah, beliau begitu disakiti di masjid, dicaci maki oleh sidroe pemuda. Kemudian Ali Zainal Abidin neuwoe u rumoh, kemudian pemuda nyan didikot. Diikot Ali Zainal Abidin, dijak u rumoh Ali Zainal Abidin, jak lakée meuáh. Tapi begitu trok pemuda nyan bak rumoh Ali Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin leubeh awai geulakée meuáh bak pemuda bunoe. Peue kheun Ali Zainal Abidin, "Wahai pemuda, tapeumeuáh dosa lôn." Geutanyong lé pemuda nyoe, "Wahai Ali Zainal Abidin, pakon droen lakée meuáh bak lôn, seudangkan nyang caci maki droen di masjid lôn? Jadi leubeh layak lôn nyang lakée meuáh bak droen. Pakon droen lakée meuáh bak lôn?" Ali Zainal Abidin geujaweueb, "Lôn lakée meuáh bak gata, hai peumuda, kareuna lôn teulambat lôn peumeuáh dosa gata. Seubeunarnya, bak watée gata caci maki lôn di masjid, bak watée nyan laju lôn peumeuáh gata. Bék teulat mubacut. Tapi lôn peumeuáh dosa gata watée lôn ka lôn woe u rumoh, hana lôn peumeuáh bunoe di masjid. Meunyoe bapak lôn, Saidina Husein, beugitu dicaci maki oleh ureuëng laén, langsong geupeumeuáh bak watée nyan laju. Dan meunyoe kakek lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam lheueh geumaafkan keusalahan ureuëng laén, geumeudoá lom keu ureuëng nyan, "Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, awaknyoe dipeugét lôn lagée nyoe kareuna hana itusoe soe lôn nyang seubeunarnya. Meunyoe iteupeue lôn rasul Droen, ya Allah, han dicaci maki lôn lagée nyoe." Jadi, meunyoe Nabi lheueh geupeumeuáh keusalahan ureuëng laén seukeutika, geumeudoá lom keupada ureuëng nyan doá keubaikan. Kaum muslimin sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Jadi, meunyoe meunan, deungon geutanyoe maafkan keusalahan ureuëng laén, ureuëng laén pun akan dimaafkan keusalahan geutanyoe. Maka Nabi neuajarkan cara geutanyoe lakée meuáh keupada ureuëng laén. Meunyoe ureuëng nyan mantong udeb, jak meurumpok, jak lakée meuáh. Tapi jika ureuëng nyang geutanyoe sakiti ka almarhum, geutanyoe peureunah tacaci maki gobnyan, peureunah tacok hareuta gobnyan, peureunah taupat, tafitnah dan sebagainya, pakiban cara tajak meuáh? Meunyoe hareuta, keumbalikan keupada ahli waréh. Tapi keusalahan-keusalahan nyang laén, tasakiti gobnyan deungon lidah geutanyoe, tapoh gobnyan, tapeurhot keuhormatan gobnyan, pakiban cara talakée meuáh gobnyan ka hana lé? Geupeugah lé Nabi, geuyue beuseuring-seuring meudoá keuampunan keupada ureuëng nyan, beuseuring tameuseudeukah keupada ureuëng nyan, beurbuat baik keupada keuluwarga ureuëng nyan, ureuëng nyan akan geumaafkan keusalahan geutanyoe. Sigoe geutanyoe beurbuat salah keupada gobnyan seulama masa udeb gobnyan, atawa 10 goe tapeubuet keusalahan keu gobnyan yoh masa udeb gobnyan, 100 goe geutanyoe beurbuat keubaikan keupada gobnyan watée hana lé gobnyan, walaupun manusia até batée. Pada saat geutanyoe ka gét, ka beurbuat baik keupada aneuëk-aneuëk gobnyan, tameudoá keuampunan keupada gobnyan, tameuseudeukah, taniet pahala keupada gobnyan, hana até batée manusia, teutab dimaafkan keusalahan geutanyoe. Jadi, meunyoe meunan gét that geutanyoe watée na ureuëng meuninggai tajak samadiah, tapuroh droe, geukalon lé arwah almarhum geutanyoe roh meudoá keuampunan keupada gobnyan. Watée aneuëk gobnyan atawa keuluwarga gobnyan dalam keuadaan seumpet, tabantu lé geutanyoe, gobnyan geuteupeue. Geuteupeue. Kareuna geupeugah lé Nabi, ureuëng di dalam kuburan nyoe sama that lagée cicém di ujong bak kayée. Jadi Ummu Bisyir geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ureuëng lam kubu nyan na meujak-meujak lom, na woe keunoe woe keudeh lom?" Geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng di dalam kubu bagaikan cicém di ujong bak kayée, nyang dari utara jak keunan, nyang dari seulatan jak keunan, saléng meuturi di sinan." Keumudian watée lheueh nyan Ummu Bisyir, pat-pat na ureuëng meuninggai, geujak peugah. Kareuna gobnyan ban lheueh meuninggai sidroe aneuëk nyang cukup geusayang, pat-pat na ureuëng meuninggai, ureuëng teungoh nazak, ureuëng sakét brat, Ummu Bisyir geujak bak ureuëng nyan geujak peugah peusan, "Wahai pulan, eunteuk meunyoe droen meurumpok ngon aneuëk lôn nyang ka hana lé, tulông neupeutrok saleuem lôn sigoe keu aneuëk lôn." Lagée nyan Ummu Bisyir, sahabat Nabi, sidroe ureuëng inong. Hana lé aneuëk ka meuninggai, teuingat-ingat sabe, teumo-teumo sabe. Watée geudeungoe bak Nabi bahwa ureuëng di dalam kubu nyoe saléng meurumpok lagée cicém ujong bak kayée, maka watée na ureuëng nyang keuneuk meuninggai, geujak kirém saleuem, "Tulông sampaikan saleuem sigoe keupada aneuëk lôn, peugah lôn teuingat that keu aneuëk lôn nyan." Kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Jadi, meunyoe meunan geutanyoe bék putôh asa daripada keuampunan Allah. Allah Maha Peungaséh, Allah Maha Peunyayang, Allah hana deundam dan hana keupeuntengan deundam bak Allah. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe ingin bertaubat kepada Allah, tidak ada dosa yang tidak diampuni kecuali orang itu masih dalam kesyirikan. Teungoh iseumah patong ilakée amphon bak Allah, nyan hana geupeuamphon. Tinggalkan ilée buet-buet nyang syirik, barô lheueh nyan lakée meuáh bak Allah. Allah geupeuamphon. Hana manusia dum brok Saidina Umar sigohlom Islam. Buet gobnyan peugét patong, Cok palée, cok peuet jak peugét patong tieb uroe. Dan geujak mita Nabi, "Pat Muhammad, uroe nyoe lôn keuneuk poh." Ureuëng baca Quran geupoh, geuglueng u yup. Ureuëng geutanyoe hana trok tingkat nyan. Tapi watée Saidina Umar geutinggai buet-buet syirik gobnyan, bertobat kepada Allah, Allah geuteurimong tobat. Awai musoh Islam, tapi watée dudoe, beliau nyan panglima prang di barisan depan memperjuangkan Islam, sehingga menjadi Khulafaur Rasyidin. Jadi, meunyoe tanyoe ka tatinggai keusyirikan, talakée amphon bak Allah, Allah geupeuamphon bandum dosa geutanyoe. Sehingga pada masa Nabi geusujud geulakée amphon bak Allah, "Ya Rabbi, neupeuamphon dosa umat lôn." Allah geujaweueb, "Irfa' ra'saka ya Muhammad, angkat kepalamu ya Muhammad, semua dosa umatmu sudah Aku ampuni." Nabi geujaweueb, "Ya Allah, tapi dosa umat lôn le that, ya Allah." Allah geujaweueb, "Ya Muhammad, lôn teupeue le dosa umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada dosa umat gata." Geumoe Nabi teuharu watée geudeungoe. Watée geupeugah lé Nabi, "Dosa umat lôn le that, ya Allah," peue jawaban Allah? "Lôn teupeue Muhammad le dosa umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada dosa umat gata." Lagée nyan geujaweueb lé Nabi keupada geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi neumoe sabe teuingat keupada geutanyoe umat, kareuna umat geutanyoe le, umat Nabi le that nyang lalée, hana itobat. Padahai seungkiranya itobat, geuteurimong lé Allah, tapi hana soe tobat, lalée, sibok. Nabi geumoe sabe. Dan Nabi seulalu teuingat keupada geutanyoe uroe malam sampoe watée Nabi wafeuet. Nabi mantong teuingat keupada geutanyoe. Harapan Nabi tanyoe beutatem taubat. Pada saat malaikat Izrail geujak cok nyawöng Rasulullah, geujak u Madinah bak rumoh Rasul, "Assalamualaikum ya Rasulullah. Allah neupeurintahkan bak lôn uroe nyoe geuyue cok nyawöng droen meunyoe droen ka siap." Nabi geujaweueb, "Ya Izrail, Jibril ho ka?" "Na, ya Rasulullah, di luwa rumoh. Gobnyan han geutem tamong lam rumoh droen, kareuna gobnyan teumakot roh geumoe watée eunteuk droen rasa sakét lôn tarek nyawöng." Peue kheun Nabi tanyoe? "Peugah sigoe bak Jibril yue tamong keunoe, lôn peureulée." Beugitu tamong malaikat Jibril, Nabi geutanyong, "Ya Jibril, peue na geupeugah lé Allah Taala teuntang lôn?" Geupeugah lé Jibril, "Ya Rasulullah, malaikat di langét bandum beurbaréh meununggu keudatangan arwah droen, ya Rasul." Nabi geujaweueb, "Kon nyan nyang lôn tanyong, ya Jibril. Lôn ingin tahu umat lôn pakri." Geujaweueb lé Jibril, "Ya Rasulullah, umat droen nyang tem tobat keupada Allah, meuskipun 70 goe diulang-ulang dosa nyang sama dalam siuroe, dimabôk lé lom, lheueh mabôk dikheun lé astaghfirullahalazim, dijieb lé lom, ditobat lé lom. 70 goe diulang-ulang tobat nyang sama dalam siuroe. 70 goe geutobat, 70 goe ipeubuet maksiet, 70 goe itobat, ban 70 goe geuteurimong lé Allah." Nabi sangat bahagia. Nabi seunang that. Dan geupeugah lom lé malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, umat droen nyang tem tobat keupada Allah, meuskipun nyawöng ka bak reukueng, lidahnya tidak bisa mengucapkan apa-apa lagi, tetapi di dalam hatinya masih ada rasa menyesal terhadap dosa dan masih mengharap keampunan daripada Allah, Allah ampuni dosanya." Ma peucit geupeugah meunyoe nyawöng ka bak reukueng han geuteurimong lé tobat, nyan ureuëng kafé. Kareuna uroe akhirat, watée mata uroe dari barat ibalek u timu idong ateueh ulée, watée nyan ramé that awak-awak Kristen kafé-kafé laén dum Awaknyan keumbali jitaubat. Tapi watée nyan Allah geutôb pintoe taubat. Meunyoe nyawöng ka bak reukueng, mata uroe dari barat ka ibalek u timu, Allah geutôb pintoe taubat bagi kafé. Adapun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lagée geuceuritakan lé Jibril, walaupun nyawöng ka bak keurongkongan, dan lidahnya tidak bisa mengucapkan apa-apa lagi, hanjeuet lé geukheun astaghfirullahalazim, tapi meunyoe dalam hati gobnyan mantong na rasa menyesal setelah berbuat dosa yang ka lalu dan masih mengharap keampunan daripada Allah, Allah ampuni dosanya. Jadi, meunyoe meunan tanyoe bék sagai-sagai putôh asa daripada rahmat Allah, walaupun gaki geutanyoe siblah ka lam nuraka, tanyoe teutap taharapkan, "Ya Allah, neuampuni dosa lôn, ya Rabbi. Lôn hana sanggob lôn theun azeueb nuraka. Neupeuseulamat lôn, ya Allah." Tameudoa lom, "Neupeuseulamat aneuëk-aneuëk lôn, ya Allah, dan neupeuseulamat tucoe-tucoe lôn bandum, ya Rabbi." Karena beuranggadum jahatnya sidroe ayah, hana nyang menginginkan aneuëk gobnyan beujahat cit lagée gobnyan. Andai kata sidroe ayah mabök, ayah hana seumayang, ayah galak meulhö, ayah meujudi, sidroe ayah teutap hana ingin aneuëk gobnyan beujahat lagée gobnyan. Gobnyan teutap mengharapkan aneuëk beuleubeh gét. Hana sidroe ayah nyang harapkan aneuëk beujahat cit beulagée ayah. Maka kareuna nyan, para hadirin nyang dirahmati Allah, deungon geutanyoe beuribadah dikalon di aneuëk, aneuëk akan diikuti geutanyoe. Deungon geutanyoe seuring taikuti peungajian, aneuëk ikalon, ayah sabe geujak ikuti peungajian di masjid, di meunasah, pat-pat na teumpat peungajian ayah geujak. Aneuëk galak cit bak ijak, kareuna aneuëk nyoe dikalon cuntoh bak ayah. Uroe nyoe ramé that kadang-kadang ureuëng tanyoe ibadat geutem, tapi jak beuet han geutem. Nyang paleng tatakot, seumayang geutanyoe dalam donya hana pri meusaboh watée, tapi uroe akhirat watée geupareksa seumayang lé Allah meusaboh rakaat hana beutôi. Hana abéh tateupeue, hana tabeuet. Antara laén geupeugah lé Imam Ghazali, na lhée peukara ureuëng ibadat nyang seuring that geulupakan, sehingga uroe akhirat singoh watée geupareksa seumayang lé Allah, teunyata seumayang hana sah. Peurtama geupeugah lé Imam Ghazali, arit, bulée tidong nyoe nyang timoh di likeue punyueng. Setiap bulée ataupun ôk nyang timoh dalam batas muka, wajéb tarhah dari uram hingga trok bak ujong. Wajéb rhah dari uram trok ha ujong. Ureuëng inong seuring that ôk gobnyan panyang ujong lam boh galoe. Watée geutueng ie seumayang, geurhah bak muka mantong, ujong ôk iho lam boh galoe hana basah lé. Han sah lah uduk, kareuna hana rata basah ôk nyang timoh di ateueh muka. Nyan. Aneuëk punyueng sék nyoe, nyoe nyang timoh bak keue nyoe, nyoe muka mantong. Wajéb rhah dari uram hingga trok ujong. Nyan seuring that dilupakan. Ma meunyoe geutanyoe ureuëng agam paneuk ôk basah bandum, tapi ureuëng-ureuëng agam nyang panyang ôk ataupun ureuëng inong biasa geurhah uram mantong, ujong hana geurhah. Han sah uduk, han sah seumayang. Nyang keudua, nyang seuring that dilupakan geupeugah lé Imam Ghazali, ureuëng manoe junub, manoe rayeuk, hana geurhah zahir dubur. Zahir dubur nyan watée taduek, taduek toh ék leumah jih. Meunyoe leumah, berarti nyan kulét zahir, wajéb rhah nyan. Wajéb rhah nyan, kareuna nyan zahir. Ureuëng geutanyoe kadang-kadang geumanoe junub hana geurhah zahir dubur nyan. Padahai wajéb rhah lagée geutanyoe rhah ék, dan wajéb tran bacut. Ngat yakin ka abéh basah kulét zahir. Jadi dubur geutanyoe nyan rot blaih luwa óh taduek watée toh ék nyang leumah nyan wajéb rhah. Ma meunyoe tadong laju-laju hana peureunah tarhah, han basah dubur nyan. Leubeh-leubeh meunyoe ureuëng tumbon. Entang mupok boh punggong ngon boh punggong nyan hana trok ie entang nyan. Bacut hana keunong ie bak tuboh, han sah uduk. Nyang keulhèe geupeugah lé Imam Ghazali, ureuëng seumayang watèe sujud, rata-rata geupeujab ujong gaki, padahai nyang wajéb peujab pruet aneuk aki, butun asabi', bukon ujong gaki. Han sah seumayang meunyoe watèe sujud geupeujab ujong gaki. Nyang wajéb peujab pruet aneuk aki, jadi wajéb lipat lagèe nyan. Lipat. Ata nyang jab bak tika watèe tadong nyan beujab, han jeuet ujong mantong. Nyoe keuh lagèe-lagèe nyoe hal nyang peureulèe geutanyoe jak beuet, bèk sampoe uroe singoh tanyoe lam donya na taseumayang sabe, tapi watèe geupareksa ibadah geutanyoe lé Allah, sapeue hana bèrèh. Mudah-mudahan deungon tatem beuet, ibadah geutanyoe beutôi, geutanyoe akan seulamat di donya dan di akhirah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahummaghfir lana wa lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.